malati yu kekayu pamangulait, e maygit matitikal karing kekayung kailanganan. Dapot ing tau ketang banda na ning ati yung pamagkailangan, a maygit yang ati yung panamdaman na ing ati yung kapagalan. Mulit pasibayu, ilulukub ke ing maragul a upaya a ati yung menibatan bitbit king ati yung libutad, na pablasang karing kekayung balang lakbang, marayu man o malapitan man, ati ra kong iningat king kekayung pamaglakbayan. Mulit pasibayu, iya ku ing mugne ati yu mikatmuan king ati yung kapayapan, manatili karing balang katau. Salamat nang dakal kekayu, o lisan a mapilan king ati yung kaorasan. Karing balang tungkulan a makarikil a ati yu kekayu, maygit yu sanang ati yung pibabatan at pibatan ing kekayung ati yu pupuang babo na ning labuad. Uli na pablasang ing balang tinanggap, babie yang ati yung kaligtasan. Dakal nang salamat, mulit keka balayan Betlehem, maygit man ing ati yu kitmuan king kapibabatan, ati meng bibekut karing adua mung maging pago, maygit man nung makananu neng binekut ing ati yung maragul a pamikasala na ning balang katau, ati yu yang mibabata karing balang kekayu king kasalukuyan. Salamat kanakung lisan na pablasang king pamagaral a maygit yang minuna ing ati yung kambang kung banal, dapot anti yung simsiman ing balang kekayu pamagaral, uling ala yang maging katumbas ing maygit a ati yung pamagaral, manibatan king ati yung pangamulat yu, anggaman ati yu king kekayu, a ati yu king babo, a lalakad karing balang katau, babie ing ati yu kekayu, sa kekayu yung simsiman, uling ing pamagaral, nung lalawen da kayu king kekayung pamagaral, pamaglub king bie eskwelahan, kalampat ning pamagaral king material, mekapanari na kayu. Dapot king piyakitan, mayayakit pa kekayu, e kayu pa a maygit malalampat ketang antas a kekayu pisasampanan. Putnan yu ding maging sarili yu, o kanakung kapaluguran. Uyan ing kanaku, nung makananu i Kristo, king balang kekayung pamangulait, ketang balang kekayung pamanaus a pamangailangan yu, e ya mibabata karing balang kekayu. Wa man tagapagkulang kayu, dapot miririnan ko man ketang kabagayan a bilang subuk, babie ne mang pakayap ketang malalam a sugat a ati yu kekayu. Dapot king kasalukuyan, pagnasan yu at pibatan ing bage a ati yung makapuang, lalu na mayayakit at lalto kekayu king kanakung panakit, lalu na king bulan yung milabas, pagnasan ye't impukan ing bulan a ati yu king kekayung tutukuan a iti, uling pepayabut ku kekayu, e ye kamalayan nung nanu ya, dapot nung sinimsim ye yang anti kaniti, maygit itang makapuang, dapot e na sa maging lunto itang maygit a bage, lalu na mibibili ne king panganib ing kekayung yatung ilang. Kanakung talasuyu, king ati yu kapinanditan, e E ku atiyung susugatan ding balang pusu yu. Laganasnan da na ko ngan, ala kung pupukan karing balang kekayu. Manibatan kekang buntuk, anggaman karing kekang miyembru, opisyales a mayayaus, lawen ye ing maging kekayung makapakat king maygit a atiyung pasbulan, karakal da kalyo a atiyung makapuang a makatungkulan, dapot potang kailanganan da kayu ding bage a atiyung kapatad yu, mipakamuldu kayu, ikayung balang kataung tinanggap. E yu na atiyung panenayan ing mitulduanan kayu. Gawan yu na ing maging tungkulan nung nanu ing makarigil a atyu kekayu. Nung bilang atin kong pamikasakup ketang metung a Dios, kaybat na ning kekayung pamanipun, pisabian-sabian yu nung nanu ya itang dapat yung gawan, e kayu kaybat na ning pamaglual a ati kayung mipapangutang, dimdam yu kaya't asimsim ding balang patak na ning amanu a makapaukul kekayu. Alasu yu, uling king atiyung panaun, pepayabut ku kekayu, maygit mapagsadya kayu. Uling itang bage a ating maygit magsiyasat ketang babie yung pamikakalugud, manintun at manintun la. Dapot e yu na atiyung panenayan nung iti maygit kayung miyabisan ketang bage a atiyung kayadwanan, ibie yu itang para kekayu, ban tinupayan itang maging kaupayan nang Kristo a mipagkalub, e atiyung masasayang a bilang ipakit ye king kayang malayarapan ning balang kataung manyawad. Lalu na potang mibibili kayu king miyayaliwang subuk, maygit kukutnan yu ring kekayung sarili. Dapot maygit man, merapat la kaya't agagawa yu la detang kabagayan a atyu parapat na kekayu. Lalu na kekayu, e ku atiyung manuldu. Maygit kong atiyung mitutukan ngan king kekayung maygit a ati. Dapot kapitasan a atiyung lalto karing balang kekayung tau, mepapalta la ding maging tungkulan a makarikit. Matitikal na ko wali? Opo. Nung matitikal na kayu, mibie kayung kapaynawan, dapot e yu panenayan nung i Kristo ya magpaynawa kekayu. Nanu kaya ing tanggapan yu? Wala po. Kaya, aliguran ku, ganakan yu ing aldo a makarikil. Pasayang kayu, uling e yu kamalayan, akakit yu king balang yatu yung tuknangan a ilang, babie na ing maging dalumdum, lalu na ing parusa a atiyung makapuang. Dapot king bage makapayabut kekayu, makapalibutad kayu king atiyung maygit kapanganiban, e yu naman atiyung paragulan ing atiyung kekayung pusu. Gawan yu pin at gawan, at sumulung kayu nung makananu ya pa itang maygit a ikasulung na ning balang katau kekayu. Lalu na king piyakitan ketang bage a atiyung mayayakit, nung daratang la ring maging kapatad yu, makagawa kayu king maging kaili, e na ne payabut king maging wanan, uling e ya matanggap king kayang banal a arapan. Ing atiyung gagawa a atiyung mayap king kayang banal a arapan, maygit kikimpunan na ing atiyung pusu, at mayap nang atiyung agagawa king atiyung apatulan ne i Kristo king kayang banal a arapan. Dapot ing tau king kasalukuyan, bibie ya pangatiyu king pagal, manamdaman ing katikalan, agawa me kaya't aisulung ing parapat nang alang katumbas a kabayatnan. Uling i Kristo, e ku ne man atiyung palampatan kekayu ing atiyung agawa na, dapot e kayu pa miras ketang puntu na ning kayang maging tikluan king aldo napun king kasalukuyan. Kaya, aliguran ku, pakikuanan yu E mu bukud tinanggap kong tungkulan. E mu bukud tinangu kayu king makarikil ya king aldo a bilang tangwanan me ing tungkulan gampanan me king aldo a iti. Dapot dakal ya ing aldo lakaran a tungkulan a gawan mu bilang apatulan me king kayang banal a arapan. Dapot king kasalukuyan, maygit nung makananu ya mu ing makatubud at atin yung makapangaku keka, karin ye mu agagawa ing tungkulan a makarikil kekayu. Dapot ketang bandang tauli, nung king material a ibibie meng lampatan, apupusan me ing aldo a bilang king material, babie meng ganap ing kekang mayap a katawan. Dapot king saglit a oras, ay bie me kayang kalampatan ing maygit a tiyu king pepatingakun. Magibat kayu, mataramdaman ding atiu ngang amanu, dapot maging panaun, uling tau king kasalukuyan, e ya kabud atiu kakaplat king pamangan, ay atiu milalabas king atiu maygit at makatatlu king kaorasan, atiu yang kakalma king pamangan, dapot dakal ya pa atiu pamangan a bilang lasana ing atiu makapaigit kekayu. O, matulid kayu pu. Grabe pu ing kaya. Bista man pu, takmu ke pu natin, ing kaya pa. Tutu pung ing metung a penali, potang pinaka, potang kesiasan, talaga pung mamagpit. E bilang sabyan, ing e na ke pu kaluguran, kaluguran. Kaya, king pamagaran ku king kayabangan iti, bilang apabasa mi la ring amanu, ito naman pu, ing e la bilang maging katawan. Mas lalu kami pung manganunus, datang ing panahun, king kekami pung pangabiabe, king arapan nang Kristo. Tutu ya mu rin pu, ay bage pepalampat yu bilang sinabi nang Kristo, e naman pu ikit papakua itang bage, pati yung dayananan ning kekami Ginu. Nung e kamu metung a bage a malyaring gawan ning tau, yapin mu pu itang ing anggang sablang bage, kailangan ya pung kibatan king pamanggawang mayap, king nanu pa man pung bage a atiu pagawa na, nung ala ka pung kapibabatan bilang manuparan king kaya kapurian nang Kristo, e ka pu miras ketang maging pasadkaran. Maraming salamat. Salamat nang atiu dakal. Lilingapan da ko mu, ban ting upayang ding maygit a maging kapatad yung atiu daratang a makapupul king maging kakarinan a iti, e kayu atiu ipapaglalawe. Napablasang king kekayung tinggap a tungkulan, nung iti kailanganan yang atiu kalmakan karing kekong gamat, e yu na atiu panenayan ing abisan da kayu, ikaming tubud a magbaba kekayu. Gawan yu na itang maging makarikil kekayu, uling yang makarapat. Nung iti mibibili ne ketang kapanganiban, e me pakalmakan ing kekayung atiu mipagkalubanan. Nung iti kaya maygit yang mibili ketang maygit a atiu kapanganiban na, maygit me kayang akarbu king kayang banal a arapan. Liguran at talasuyu, mumulat da ko king pamagaran, uling ing tinggap yu mayan, e ya atiu maygit a atiu kekayu, karakal dakal yu, bakit ikayu, ing atiu makapuang a mipagkalubanan, e kayu matutula? Maygit ikayu ing mipagkalubanan ketang kapagayan a bilang karake nang pagkalub na king upaya, a atiu miakse karing kekayung kapatad. Liguran at talasuyu, siyasatan yu ring atiu amanu, maygit pagaralan yu la. Nung atin na kong matitikal, maygit ibie yu mulit pasibayu king kayang banal a arapan, nung nanu ing kayablasan a atiu mibalik kekayu. Salamat pu. Yan pu, dimdam tamu. Deta nga malyaring matitikan na ing anggang king tungkulan. Malyaring pu palang iban. Kaya, ing bage a ati yu wa lugud ing pamagaral, dapot bibili da kayu ketang makalampat nung makananu ing maygit a kayayusan na ning balang a tau. E na kayu bukud tinanggap, wa king kekayung pamananggap, miyayaliwa ing kaparalanan a bilang tinggap yu. Dapot ganakan mu, nung iti maygit mang makapuang keka, gawan mu ing makarikil, nung nanu ya itang karampatan a bilang kasaup mu king kekang kalupang tau a bilang magkailangan a ati yu king manmung arapan. Kaya, liguran ku, nung ibie ye mung lubusan, lalu na ikayung mipayupayan, dinatang king kakalunan a iti, nung miyagum-agum kayu, itang maging sakit a panamdam, maygit yang lumbug anting bula, nung mikakametung ing ati yu kekayu. Dapot, king maygit a ati yung mayayakit, nung ninu na mu itang bage a makamatulid a ati yu, ya namu ing ati yung kakalma. Dapot, nukarin ya ing kekang pamisanmetungan, ketang pamikasakup a ati yu karing kekang kapatad, lalu na kang Kristo, a migkalub ing ati yung upaya karing maging gamat yu. Kasi po, madalas po kasi kaya kaming tao, palaging manatili ya, itamung maging puri, aliwa po, itang kaburian ng Kristo. Kaya karing bage a malyari pamagaral, karing mekalabasan a panahun. Tutu ya pu ing sinabi, magkang datang pa ing kekaming aldo. Uling balu mi, gagawa kami at pupurian mi ya, at sasamban mi ya ing kekaming Ginu. Magkang ya pu ing isipan mu, magkang manyalupsupan la pu ding aliwa kekami. Yan pu ing pabasa ku at daralan king kakung kaisipan. Uling balu la, gagawa la ketang mayap, ha? Malyari nga samban de ketang pangaespiritu na ampong king katutuan. Maraming salamat. Salamat nang ati yung dakal. Maygit lato na ing ati yu a amanu mung dela ing banal kung arapan. Lalu na karing kekang sasakupan. Ing babie lugud e ati yu, maygit lato, maygit magkailangan ya, dapot ketang puntung kaorasan, makukupil ya karing mabilug nang pamilya. Akakua me ing ati kung buring sabian keka? Opo. Nung makanyan, ing pamanyalupsupan, nung binye rang ganap ing ati yu pamikasakup, lalu na king kakarinan a iti, e dinatang ing aldo a kaya makarikil king kasalukuyan, e maygit na sang meyakdak ati yu karela. Dapot nung merapat ya mu itang maygit, lumakad ya pa a ati yu a palambayan ke king kakarinan a iti, dapot e ati yu merapat, lalu na king kayang malayarapan, kabilugan da ding kayang maging pamilya. E re tutukisan ing kasalpantayanan a iti, uling kasalpantayanan, babie yang maygit kasaupan, kaligtasan, nung babie yang ganap ing taung magkailangan. Kaya salamat pu keng metung a Dios, king kapamilatan na pu, kayu pung banal a magdalang tutukuran. Ito naman pu, kasi pu, sabi ku pu, ing matulid mi, ikaming tau, itang para kekami, ya pu ing mayap. Kaya ita pung pepayabut yu bilang king kayabakan ini, ayon pu ketang pengari ku, bilang manintun at manyalupsupan ya king kayang kasarilinan, na itang pepayabut yu ketang aldo pu ning napun, uling pagkasang e mi la pung kapaut, bilang pamanaus kang Kristo, atin la pung sariling kabiasnan, e malyaring pasakup ketang kekaming Ginung Dios. Kaya, ala na pu siguru kekami maging kasalanan nung e atin pu karin. Kaya nung paintulut yu pa pu, bilang kirut at sakit na pu king kayang kaalaman, sana pu, maygit, pilinan pung malyaring pasnawan king kayang kasarilinan, banta pu king aldo na pa ning bukas, Makanyan na pang mipakaba ing pena keti, ayan pu ketang kaya pu. Salamat. Salamat nang atiu dakal. Dapot karing balang patak a amanu, maygit babie la ngan patutu a atiu kekayu, e la makanyan, panakung talasuyu. Kaya, ing kekang kayadwanan, nung binie meng makalampat na ing atiu maygit a babie meng lugud a pamiyarap mu kaya, metung neng dalan a bilang pamaglinis na, ing aldo at kaya oras lalambayanan ne a bilang king kayang makarikil a panaun. Akakua ne. Kaya, nung asasiasat namu ning kekang maygit a atiu minyawad keka, iti maygit ing pamaglinis, iya ning atiu nang gampanan, uling ing oras, duduru yang anting maging relo karing balang kekayu, uling pigkalub ke ing atiu makapuang kaya, dapot e atiu mepansin karing balang kayang kabilugan a pamilya. Kaya, ing bage ngayan, ala nang balang karela maygit tutukisan, lalu na king kasalpantayanan, uling ing kasalpantayanan, ing pamikakalugud, babie yang ganap a atiu karing balang katau, sasalpantaya king kayang banal a arapan, e la makanyan, kanakung talasuyu. Kaya salamat nang atiung dakal. Binie mi ing pamagaral, misublung-sublung ya, uling i Kristo e atiung matitikal kekayu. Dapot pakikuanan yu, e ko sana atiung matikal, kabang mabibie kayu, lalakad babo na ning labuad, uling datang ing panaun at oras yu, nung e mayakit ing katikalan kekayu, matanggap at katanggap-tanggap ya ing balang dinapat karing mayap nang parapat karing balang katau kekayung anak a disan, a bilang aralan mi, a alang kumpas karing balang bukdu, a bilang paganaka mi la king kekayung pamiyarap king banal ming arapan. Kaya, balayan Betlehem, katmuanan ka pa ing kapibabatan, katmuanan ka pa ing maygit mung pibatan, ding bage a atiung sasakupan. Uling nung iti maygit, ating maygit a lunto, a bilang e nagyu ing kapagsubukan, atiu ya pang manyalupsupan. Dapot saupan me iti, e ke ungkatan king kayang pamiyarap, uling itang kabagayan a atiu mipagkalub king aldo napun, nung miririnang pang pansin, maygit mayakit ya ing tula a katumasan king kayang pamiyarap a atiu nang gagampanan ing tungkulan a makarikil kaya. Wa man likasan na ing tungkulan a bage, dapot e ke deyu ing tungkulan a makarikil. Nung magkulang kayu, maygit kayang lunto itang kekayung kapagnasan. Ali ya pu, kasi pu, antimo pu king mipamamagan. Nung lima na pu ing maging assignment, kami na ng invest. Meron na pu ing gagawa. Bali, wala pu ing bagay, di ba? Uling kalampat na pu ing bagay a bibie nang pamagaran Kristo. Bilang sinabi na ning kekayung pangdeban, talaga pung dapat manyaliksik ya ing tau karing kabiasnan a malyaring kababasan, karing kabiasnan a malyaring pagkalub kaya, na midinan la pung maragul a katawan karing balang metung kekayu, e mi la mu kababasan. Uling bawat patak na pu reti, atin lang metung a kaulugan kekami, karing amanu a atiu makasulat king banal a kasulatan. Kaya sabi na pung Pablo, bilang kayang kasuyuan at bilang pangamanu kekami, sabi na king Corinto 6:11, na sana ibie mi lang ganap king kekaming sarili, antimo pung metung a malyaring pamanyuntut kasipagan king kayang banal a arapan, e pu magkunwari nung e malyari singkatu pu. Salamat. Salamat nang dakal. Binye ku lang ganap a atiu magkulang kekayu, sa datang atiung bukas, pante-pante ing atiu makalampat a atiung gagawan yu, lalu na maygit e ku pa atiung sabian, dakal ing atiung maygit a magnasa king balayan a iti, lalu na babie ku neng kaingatan ing ati yu kekayu. Misara na ring pasbulan a makapuang alulwal kekayu, ing mayap ati yu yung ipalkas karing balang kekayu lulwal karing balang katau. Salamat nang dakal, babie ku mung kaingatan, bang timupa yang i Kristo, e maygit ati yu matikal kekayu, dapot ing katikalan, ikayu ing makagawa ketang bage a ati yu mipagkalub, dapot ing katikalan, nung balu yang daptan at balu yang kawilan karing kekayung daraptan, mayan yang ati yung patpat karing bageng kekayu daraptan karing kalupa yung tau. Salamat nang ati yung dakal, lalaking matuang talasuyu a mipayupayan karing ati yung gamat, ume na ka, ban timupa yang itang ati yu king pusu mu, bibie neng makalampat a ati yu kanaku. Amen. Ing sabla, e me man ati yung ibuklat. Ing maygit a pasbulan, wa balu ku, manyawad ka pang ati yu karagdagan a bilang ati yu king kekang kasun, e makanyan. O ini, e wari king ati yung napun, ing balang oras a ati yu keka, nung makananu meng lampatan ing maygit a makarikil keka, a ipaglaban meng ati yu ing mayap. Nung makanyan, itang bage, iwaran me ing maygit a makapuk king kayang lalakaran. Batulang ati yu a maygit akakit na ka, nung iti mipimpin lang makalampat, e ku ati yung sabian. Nung akwa nang makalampat nung apimpin na no reti, e ke ati yu dapot pagaralan me king kekang kamyarap, anak. Isundu mu, nung makananu ya itang para keka, ibie meng kalampatan king para kaya. Uling ya ing makaligtas ing ati yu arapan na king bie alang angga. Ikwa ta. Ing makapagkalub, ing parati ati yu pagalawan mu, ati yu gagawan mu. Karagdagan ya mu ing maygit kayadwanan a mayap a ati yu keka. Misundu itang lunas, ala na kung ibie karagdagan, nune pa naman ing pamanyawad a pamaglinis ding batung a ati yu arapan na, maygit no sanang pakikwanan apimpin king kayang pamiyarap king banal nang arapan. Salamat kuren ding kanakung mibie kaingatan at lilikup da ka bang datang itang bukas atin kang mayap a manatili kapagsadyan keka, e ku naman ati yu nung kapilan, uling i Kristo ya ing ati yung makabalu ketang bage ati yu kekayu. Ikwa mu. Salamat ren ding kanaku a mipagkalub ing ati yu kawas. Pasibayu pu, salamat. Balu mu pu, kang kekang Ginu. Igit pung ababe na. Karing manyawad, maging tapat. Itang maging karagdagan. Malyari kayang maging kaiba. Nung tulutan yu pu, bilang ingakan, ika na kung tengan. Nung tulutan yu pu, nung metung a bage pung daraptan na pu ring mga biasa, bilang merapat na pu, keni pu kanaku pengaring babai. Balu ku pu, kapamilatan da pu ring mabilug a pamilya. Lalung-lalu na pu ring kapatad na pu ring pengaring babai. Na ing bage ng ati yung merapat, buri ra pung ibalik pasibayu. Dapot yang magisabi ku pung mayo, nung akakit yu man pu iti, bilang kekami anak, o bilang pung merapat, bang itang karagdagan karing kekami pung balang bie, malyari na pung ayarap ketang metung a Dios. At balu ku pu, alang maging imposible karing sablang bage pung kekami darali ing banal a arapan yu. Uling ikayu pu ing kekaming talasawa, talapanunu karing bage a kekami pung dai karing balang metung kekami. Nung tulutan yu sana, maigit nung makananu pung merapat itang binabasa. Aduan ku pu sana. Pakanita, itang pagiapit ta pu reng kanakung pengan. Magit pung mipakama ku. Salamat. Salamat nang atiyung dakal. Dapot ing maigit a atiu king maging katuliran, makapaigit ya king atiu ating manamdaman king maging laman. Atiu ya kaya king maigit a maigit nang atiung kayadwanan, nung iti makapuang ya pa king material a bage. Ing maging kutnan yu, uling kaya ing maging katuliran, e ku ne man atiung kukumpusan, ketang mayap nang atiu makalampat kang Kristo a atiu kaya. Kuya, kuya, ing buri ku pung sabian. Uli pung meyakit na atiu kanakung pengan. Kasi pu nung lawen me pu king material a bage, metung ya pung makasulung at makatama king kekatamu. Dapot, uli na pu nitang pepakit yu at manggaring kewa yu. Ita pung aduan ku pu itang karagdagan a manggaring depatan yu pu. Bang kanita, ikit yu pa pung akit itang bage a maging karagdagan a kekami pung pamiarap king banal yung arapan. Aliwa pu itang material a bage. Nung itang bage a menibat kang Kristo bilang upaya at galang a manggaring nang kaluguran kekami pu. Salamat. Salamat king nasamut mayap, atiu kaku maigit, potang miras king kakatas-katasan, igit kung kayadwanan, ban ting upayang itang mayap mung pamikalugud karing kekang sasakupan, lunto yang atiung payapa karing balang karela pamiarap king banal nang arapan. Dapot wa ini na ing atiu kanaku, king aldo na ning kekayung pamanipun, Sabat a makarikil, karing kekang sasakupan, maigit meng atiung papagsadyan, ing maigit talabante king kakanan a iti. Ikua me kanaku. Opo. Salamat nang dakal, ketang kaganapan kayadwanan, mibie yang kalampatan, kasublung na ning kayang bie, kabang atiu yang mabibie, lalam na ning yatung kilang. Ulen ing kanaku a pangaku a atiu kekayu. Salamat. Meyari la ding atiu kekayu. Salamat. Ume na kayu, ikayung ating kasublungan a maigit king aldo napun a makapuang ya ing oras a maigit keng lilipat kekayu. Salamat. Maigit meng atiung italakad a maging itas me, nung nukarin ne atiu kayangganan. Iliku me king kekang kabulutan, nung makayalpuk ne a makalampat keka. Salamat nang atiung dakal. Dapot, ingatan mu pu, lalu na king atiung pangalinda. E ka pa atiung mamaplak king danuman. Akakua ne. Kilub na ning pepabulan pa. Uling balu mu, atiu na kang mipakayapan. Dapot ing maging kuyat, atiu lang meakalma. E mu pa atiung ibababad king danuman. Ikua mu la. Yan, ing atiu miyangganan ne, ing aplakan na ning kekang kapatad, king atiu kaorasan. Lampakan mu ne ing atiung makabalut keka, bibie neng atiung payapa. Dakal nang atiung salamat sa ing kekayu pamamunta king kakarinan, babie ganap ing kasaupan a maging lugud. E ra na ko man atiung tataguyud king kakarinan a iti, ibie ye ing maging arapan yu, uling atin kong kakarinan a bilang kekayu. Salamat nang atiung dakal, e mu maigit ketang pamagkailangan yu, ing babalikwas kayu, dapot atin kong kakarinan a bale a kanaku binie ing kekayung pamiyarap king banal nang arapan. Meyari la ding kanaku a maigit binie ke ing lunas paganapan keka. Ini pa. Kasuyu na ning talabasa ing ati yung panalangin. Ume na ka. Uling ati yung sabla, umpukan mu man ding ati yung balakal, ing ati yung panamdam keka e mayapla, kabang ati kung akakit ing ati yu pamiadua-dua mu king kayang banal a arapan. Gumulut ka. E me anting upus ing kekang maygit. Ikang kasuyu na, aplukan me, uling atin yang maygit a maging masya. Ketang pangatud na, a ati yu. O ini, ing maygit. Ayan makne. O ini ing kayang daptan. A bilang e me lampatan ketang bage a makapuang karing mangabiasang miyukman ikwang la. Wa ka ketang kabulungan a bilang kakalma na ning kekong kapatad. Mitatapal ya mu, e ya mayapluk. Abak at kabengyan. Ikwa ya. Mitatapal ya mu, e ya mayapluk. Ing buring sabian, e ya ati yung matatagin. Mitatapal ya mu. Akakwa me. Ketang kalaruan a mapait, iya ing mibibili. Maging dikdikan mung mapinu. Potang midikdik yang ati yung mapinu, tugtuganan me ketang kalaruan a mapait. Iya ing maygit mung itapal. Dapot bayu ya mitapal, maygit ikadilu me. Akakwa me. Akakwa me. Kilub na ning pitung aldo. Kabang ati yu yang alalampakan keng ati yu Kesias, ay ati yu kaya. Aku pung gawa. Ika ing ati yu, uling ika ing mipayupayan. Akakwa me. Karing bage a maygit pagalawan yu, e yu pasayangnan, kabang ati yung lalapo karing kekong gamat. E ka tatakut, potang gawan mu iti, yaku ati yu mu kung kulaitan at magbaba alalayan da ka. Salamat. Marap ka. Ing ati yu keka pamanudtud, maygit mang pasulput-sulput ing bage matanda ing kekang paglalawe ketang pamagkulang king tudtud. Ibie meng ganap, potang miyale na ka, ibie mu king ditmung oras, milumpukan ya ing kekang pamanudtud at mayaplak itang matanda mu. Uling kukumpunan mu na itang aldo napun a milabas-labas, lalu na king kabengyan. Ing ati yu keka, kabukas makayaplak la ding maging mata, maygit lang menamdamang kapagalan. Kaya ati yu mu nang ukulan king kekang panaun. Akakwa mu. Itang bitamina ketang maging uyat, e me tutuknangan. At kaybat kabuklat na ning masala, painawan mu pa king adwa king minutung mayayaus. Potang mipainawa la, karin ka sumalud king tutulung maging danum kekayu. Isalud mu la, at iti ing uplukan mu, ati yu keka. Uling kapasbuan la ding uyat a menatili keka. Ikwa mu la. Midala ka man mulit pasibayu, anggana mu king miras ing galmangan do ring mata mu. Dapot e la mayap ati yung magalo. Nung manatili ka at salpantayanan mu, mibie la pang kaganapan ing bage atiu yung panamdaman mu. Lumpukan mu na ngan itang bage, gutgut, a atiu pusu mu. Maigit itang malino, yang ibili mu, a atiu keka. Kabang ing bie mu, kakaba ya pa, atiu yung lalambayan mu. Ikwa mu la. Salamat. Kita pu ngan, pangay keng salamin. Sabi na pu rin, ang gagawan sa kanya. Kaya pwede pu yung atin yang diferensya mata. Ngeni pu, buri na pu, hindi pu, Nanu ing pepauna ku keka? Kanamu pu salamin. Ika sinabi mu. Kaya inungkatan ku ne. Bang ketang galmangan ta, ketang bage, lalu na ring mabilug mung pamilya, anti lang susugug king labanan. Dapot, ya pala ing babie a makapahamak kayu. E ku na buring mibili kayu, ketang meyakit king aldo napun. Ing kabiasnan mapupuku ya, dapot ing kabiasnan nang Kristo, makaligtas ya. Ikwa mi ya. Opo, pipili na pu tayo, e kanu kang makita sa kami. Nanu ing para keka? Dinan da kang laya king atiu yung mga biasa, ing maigit e na ka makalawe karing kalupa mung tau, o agawa mu pa ing tungkulan a bilang ibie king kaganapan ing atiu keka? Dakal ne mu pu pera, gusto niya pu. Adwa yang maging klasing maigit mung pilinan. Kayabut ku na keka, umpukan mu man ding balakal, dapot angga king miras ing paglalawe mu ngayan, e na ka atiu yung manakit karing kapara mung tau. E ra ka kamatakutan, bibie ra ka mung kaingatan, bilang pamiyarap mu, ingatan da kayu sa sakupan na ning kasalpantayanan. Ikwa mi ing kanaku. Magsadya ka king aldo Sabat, a bilang king kaganapan a atiu keka, atin kung maigit isaksak ketang maigit mung paglalawe. Ipukul meng mayap ing pusu mu atiu kaya. Wa man tagapagkulang kayu, pamikasala, babie ya pang ganap at mipapatawad kayu. Ikwa ye. Salamat. Makiramdam ka karing amanung papatak karing kayang banal a pangaku kekayu. Meyari la ding atiu. Ika sinabi mu, uling yaku mu rin ing atiu yung magpuang ketang maging gradu. Ikwa mu la. Mibibili na ing atiu kaganapan kekayu, dapot atiu kekayu, uling yaku pepayabut ku na itang dapat a ikaligtas na ning balang katau. Meyari la ding kekayu pala. Nanu ya ing maigit a atiu mu pang mayayapat ketang bage a mipagkalub keka? Nung makanyan, isundu mu pa ing aldo Sabat, maigit ketang misaksak keka, babie nang palino ing kekang pamiyarap kanaku. Meyari la ding keka. Pero dapot makanyan man, ding ups and down, mariradu ya kung ding ups and down. Kaya nga pu, panggigisan na rin, ala na ku pung gawin, tingnan ku pagpatuloy. Itang danuman a atiu yung pigkalub ku king aldo napun, makasinup ya king atiu yung kapatad mu. Ikwa mu la. Dapot bayu mu gawan, uling kanya-kanya kayung maigit atin la namang talabante ren. Mayap yung atiu yung pakisabian ding atiu yung prinsipe. akakua mu la. Uling ating makatungul karen. Maygit yu pang ipuang pakisabiang mayap a atiu kekayu. E na kayu bukud ketang bage a babie. Uling maygit nung sugiran yu la, maygit lang sumigid kekayu. Tutu pu, Ma'am Pia. Wala pung gewa ku ita. Lalu na pung sa. Atin la naman maging isip. Kalupa yu la naman atiu a mabibie king yatu a iti. Ikua mu la. Mulit pasibayu, mitud ka king maging alas 6, maygit kang manyawad a atiung maging patawad. Uling aku na pin, maygit la naman atiung maging kakaung karing maging balang karela. Alas 6 pu ning abak o beng? Maging kabeng yan. Uling karin la miikum-ikum king maging bale a karela susukupan. Ing kepan, keta pu panakit. Nung nukarin mu atiung gewa, karin mu mulit pasibayung gawan. Uling sumigid la, lumpukan lang malasongan ding kekang maygit ing kabiayan. Ikua mu la. Dapot ketang mayap a danuman a mipagkalub, potang agawa mu iti penyawad mu la, ibie meng ganap, ikalilwa mu ing atiung pamanganda. Buri ku sabian, magkabit ku pu ketang metulu na para karela, kabit ku pu ketang. Ika sinabi mu. Ikua mu la. Salamat nang atiung dakal. Salamat pu. Salamat pu. Ini ngan pu anggang makabalang kasi ing kanakung pusu king pang material. Darakal, darakal king kanakung obligasyon. Ambalamu, akakua ku na pu itang inisip ku, sasagad ke pu king pamisip. Nanu pu ing dapat kung gawan? Ika ing atiung mamakibatan, uling binye ku ne ing panangga keka, e mu abusuan ing maygit mung atiung sarili. Itang bage a maygit kalampat na ning kekang kabiayan, manatili ka nung nukarin ing atiu. Nung maygit king pamangan, atiung maging salat-salat, alalasa me kaya? Alasa na pu, manyaman. Alalasa me? Dapot, atin kung pigaganakan keka ketang bandang tauli. Nung maygit, metulid mu king banal kung arapan ing pamanlasa mu, dapot mibili ka ketang maygit a atiu kapanganib mu. Kaya, kabang atiung maranun atiu keka, ingatan mu. Timplahan meng mayap. Akakua mu la. Makalampat ya, dapot mipabusta na ka man kaya. Ita pin pu e. Manga-stress na ku. Ing buring sabian, ing atiu a inawad mu, mipagkalub yang kalampat atiu karing bunga mu. Dapot gabe na ning maygit karagdagan a atiu keka, nung balu me mu atiung pagalawan pa, milablab ya. Dapot nung atin yang maging salat, milablab ya kaya iti? Nung king karatungan, ating mabasa, ating malangi, nanu ing lunto, e maging usok? Matuliranan me pa ing atiu kanaku a bilang binye king pamagaral keka. Pag-isipan ke pu kasi Malalam ya man king amanu, nung balu meng atiung pagaralan, maygit ka pa ketang atiung mayari king antas. Kung bandang tauli kayu, masakit e. Kung kanya, kaya kurang. Akakua mu? Opo, opo. Didinan da na kang maging kayangganan, bang kaingatan, gawan me. Ay, kindian ke pu, uli pung deni taung makapaligid kanaku ngeni, uli pung akat da ku pung magbum. Itang kapagnasan ku king kapangyatang king kabiasnan, buri dang agawan kanaku, karin la pu mayingit kanaku ngeni kasalukuyan. Inya darakal pu ing kanakung. Anya itang bandang tauli, e mu na pabustang mibubusbusan ka. Ing busbus, ya ing maragul a lumwalas. Dapot, uling anti ra kayung lilingapan king kasalpantayanan, bibie ku neng kayangganan, ing busbus, e ne mibubuklat. Akakua me? Sige, gawan ku pu. Salamat. E mu na bukud maging sasabian ing atiu mung gawan, daptan mu kabang atiu pa. Dapot nung datang ing aldo napun, o bukas mu pa, nung e me rapat iti, e ka atiung manyalupsupan. Akakua mu? Salamat nang dakal. Ing atiu mipagkalub kaingatan at atiu inawad mu miyapse king kaorasan. Ing sabla babie nang lingap nang Kristo. Ing sabla e atiung matitikal karetang mayap atiung gagawa, atiu kaya. Salamat nang dakal. Meyari la ning atiu kanaku. Wala na po. Salamat nang dakal king atiung bage a maygit milampatan kayu king kabiasnan at maging lunas a pigkalub nang Kristo. King atiung katikalan maygit e na sa maging lalto kekayu. Uling i Kristo e atiung matitikal, lalu na karetang mayap yung pamanaus, kalingapan a atiu kaya. Uling lugud, anting ingatan na kayu, kabang mabibie kayu, babie nang lubusan ing kekayung dalanan a makakayap karing balang katau. Salamat nang atiung dakal, balayan Betlehem, mikatmuanan ka pa king kapibabatan, kababan a atiu mu pang talanan, datang ing aldo pang bukas, maygit akamtan mu ngan ing atiung kapagalan, kayablasan, kaligtasan a atiu keka. Salamat, salamat, e kayu atiung maumpuka karing bage a akakit yu, panaun a lungkut a akakit da ring kekong mata, dapot nung e ne man malampat ing bulan yung aiti, ala yang maging patutu ing atiu makapangaku kekayu. Salamat nang dakal, dapot e ko mangapabusta, makabidbid ko man king danuman, dapot yaku murin ing atiung mangaligtas karing balang katau a bilang tutuki king kayang kagulutan. Oren ding atiu kabiasnan a mipagkalub bisi ning balayan, oren ding kanaku a bilang lintaran ku king kaorasan, mikatmuan ka pa sana king kabiasnan a atiu keka, bang datang ing bukas, itang bage atiung kukutang mu, akalampatan me ing atiu pamiarap mu king banal nang arapan. E na ku atiung maglambayan, ing oras makaliku ne, atiu libutan yu. A Dios pasibayu, mulit lalakwan ku ing mal kung bendisyun, makalampat a atiu kekayu. Ikayu ngan a atin pang dip king laman a panamdam, mitugtug pasibayu't ipaladyo ring atiung gamat, aplukan yu manibatan buntuk angga king pababa, manatili't maging matapat kayu mu, mayaplakan kayu king kaligtasan a binye nang pigkalub Kristo kekayu. Yaku ing tubud ning pangaku, ala't e liwa, Doktor San Rafael.